Gue mau tuh piara burung nuri. Enak aja mau diserobot. Gue juga baru nyidek. Gue kepret lo. Udah. Jangan pada ngerahul di sini loh. Ntar dagangan gua kagak laku. Ya, empok. Jangan galak-galak. Pembeli diibaratkan raja. Ibu tahu, pembeli itu raja. Tapi lu baru minum kopi segelas aja, ngobrol lu setahun. Bang, itu tuh teman-teman ayah pada bubar. Kenapa? Babe sih gara-garanya lagi asik metal-metal pakai lagu rock digantiin pakai gambang kromong. Bubar deh semuanya. Emang nggak gampang mempertahankan kebudayaan sendiri. Lihat aja tuh, dia pada kabur begitu. Ah, salah siapa emang kalau begini? Sebel deh pesta ayah rusak. Udah si Meni keluar kota, si Ice ibunya sakit. Mas Polo janji-janji dateng mana? Kagak dateng. Hancur deh pokoknya sebel. Ini masih ada Titin. Iya, ini cuma satu. Iya, Bodoh ah, Nek. sebel. Masih ada gue kan. Makanya, dia besok-besok nggak usah pesta-pesta begitu loh. Udah tahu dilarang sama enyak, lu masih bandel. Hah. Yuk pulang yuk. Enggak, gue males boncengan sama lu. Kok ngambek sih lu? Ada apa sih? Nggak ada apa-apa. Yeah. Ojek, ojek. Mah. Ya ampun. Mah. Nggak usah dah, nggak usah pindah ke sini lagi. Kan lu udah dapat kerjaan, gajinya gede. Kalau di sini kan kecil. Dulu lu minta pindah. Ya udah gua udah izinin. Tapi aku seneng di sini, Bang. Di sana aku susah. Biar gajinya gede, nggak punya temen akrab kayak Bang Mamat, kayak Moncos. Alah, lama-lama juga dapat. Nah, tergantung kitanya. Kerja di mana aja juga sama ya. Iya. Yang penting kita bisa bawa diri apa kagak. Dulu udah anak-anak di sini lu minta pindah. Terpengaruh duit gede sih lu. Di sini biar gajinya kecil, biar utang dipotong terus, hati kita bebas, leluase. Loh, Bang, di sini bebas kan, Bang? Iya bebas. Tapi lu nggak usah pindah ke sini deh. Hah? Gua takut ntar abang lu bilang apa ya? Gua nyerobot tenaga ahlinya lagi. Enggak, Bang. Wis toh, aku yang tanggung jawab, Bang. Aku kapok kerja sama dia. Mosok gerobak patah aja, aku dipotong gaji, Bang. Sampai sekarang belum lunas loh, Bang. Ya terserah lu aja deh. Hah? Yang penting lu nauin. Jangan muntut yang macem-macem. Kalau usaha gua maju, masa ya gua lupa sama lu? Ya, siapa tahu lu gua kasih bonus. Pergi haji. Amin. Ya mudah-mudahan terkabul, Bang. Polo terima kasih. Ya udah, sana. Sementara lu ke kandang kambing lu sana. Nggih. Ya. Nggih, Bang. Paculin tuh pupuk. Nggih. Mulai kerja lagi. Ayo, Cas. Yuk. Halimah, udah pulang loh. Udah, Bang. Tumben siang-siang udah pulang. Ya emang kenapa? Udah kagak ada yang dikerjain di sekolahan. Kagak, gua liat cemberut aja loh. Udah deh, jangan banyak nanya deh. Bang, Aye mau titip pesen nih. Pesen apaan? Ntar kalau si Tommy datang nyariin Aye, bilang aja Aye sakit ya, Bang. Kagak bisa ditemuin. Emang apa urusannya? Ah, Bang udah deh bantuin, kenapa sih? Bang. Iya, sana deh. Ada apa tuh anak Bang ya? Tahu deh. Mas Tami? Baik, Bang. Bang tanya, Bang. Halimah ada? Ada, baru masuk. Ah, makasih ya. Jos. Ya, Bang. Dia nanya apa? Nanya Halimah, Bang. Hah? Nanya Halimah. Lu bilang apa tadi? Saya bilang baru masuk. Baru pulang sekolah. Tadi kan dia pesen sama gue. Hah? Kalau Tommy datang jangan dibilangin apa-apa. Kata abang nggak boleh bohong. Iya. Lalu bohong nggak? Kagak, Bang. Nah, gue kan nggak suruh bohong loh. Iya. Ya udah, kerja lagi deh. Ya, Bang. Ngapain sih pakai datang-datang lagi ke sini? Udah nggak usah. Mah, ntar dulu dong, dengerin dong. Kemarin ngantri nyokap gue ke rumah sakit. Makanya gue nggak bisa datang ke ulang tahun lo. Rumah sakit? Emangnya lo bisa bohongin gue seenaknya? Lo pergi nonton sama cewek kan? Siapa yang bilang? Udah deh, pokoknya ada yang lihat terus ngadu ke gue. Siapa? Lo nggak usah tahu. Ya. Mah. Ah, udah, bodoh. Wah, tuh anak kenapa tuh, Bang? Tahu urusannya masing-masing, mana gua ngerti. Si Mumun mana kok? Kok nggak pernah kelihatan? Ih, lu kagak tahu ya? Dia itu gue pesantrenin, gue pondokin di sono. Maksud gue biar dia bisa ngaji begitu. Oh, pantas nggak pernah kelihatan. Mpok repot dong sekarang ya, nggak ada yang bantuin. Ya kagak juga sih. Nongpo kan punya keponakan, si Nuri. Tuh, lu lihat. Nah, ini sih. Boleh juga. Udah ada gandengannya belum? Dia itu masih bawa kencur, belum bisa pacaran. Sudah gitu bawa kencur, udah bawa popok itu mah. Lu katanya bayi kali ya. Neng. Ada apa sih, Bang? Umurnya berapa sih? Baru juga 20 tahun jalan. Wah, ini si ibarat mangga udah enak digarap. Emangnya lu macan, main garot aja. Campur aja dong. Copot. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Pok, Oi. ada obat nyamuk? Ada. Nyamuk diobatin, matiin pites. Ngapain lu di sini? Biasa, ngopi meruti. Baru nyari si jantung hati yang namanya Nuri. Burung Nuri? Di mana ada burung Nuri di sini? Itu, di pojokan. Wah, iya. Botoh banget. Siapa namanya? Nuri, Nuri. Wah, bagus juga namanya. Gue mau tuh. Piara burung Nuri. Enak aja mau diserobot. Gue juga baru nyidek. Gue kepret loh. Udah. Jangan pada ngerahul di sini loh. Ntar dagangan gue kagak laku. Ya, Mpok. Jangan galak-galak. Pembeli diibaratkan raja. Ini gue tahu. Pembeli itu raja. Tapi lu baru minum kopi segelas aja, ngobrol lu setahun. Ntar tuh orang yang mau pada beli ujung-ujungannya urung. Melihat lu nongkrong di sini terus. Musir nih. Nggak apa-apa. Saya permisi deh, Pok. Obat nyamuk belum dibayar, lu main permisi aja. Iya, lupa, Pok. Lupa apa belaga lupa lo? Pok. Kurang gocap nih. Udah catet aja deh. Ya ampun, si Moncos catet melulu, kapan bayarnya lo? Cing, Hah? Siapa sih tuh, Pak De? Yang jangkung tadi itu, namanya si Jantuk, tukang gambang kromong. Nah, kalau yang satu lagi tuh, yang tompelnya selebar lapangan banteng, itu namanya Moncos BA. Ya asal jangan dong, Cing. Pakai BA. Bukan. BA artinya bocah ango. Cakep juga tuh cewek. Waduh. Kalau begini gue mesti balik lagi nih. Pok, Hei. Ada ketupat? Ketupat lu tanyain. Eh, lu mabok apa ngigo? Emang lu katanya ini lebaran? Kali aja, Mpok, dagang ketupat. Ah, permintaan lu yang kagak-kagak aja. Ah, beli apa ya? Ah, sendal aja, Pak. Eh, mau kemana lu? Mau kemana? Sendal. Ya sendal, tinggal sendal lu jangan masuk. Kaki lu debel begitu. Eh, lu mau ngapain? Enggak. Mau beli sendal di depan sono. Ya besok-besok. Besok-besok lagu lu udah kayak orang kaya aja. Beli obat nyamuk aja ngutang lu pakai mau beli sendal. Kenapa lu? Mati lu kesono aja. Gile base lu. Nuri. Jos! Apa? Wah, penyakit datang lagi. Panggil babe. Enak-enakan di situ kamu. Dicariin kemana-mana kok malah nongkrong di sini. Sebentar, brengsek lu ah. Bentar, sebentar. Wah, pantes kue kerasan di sini. Ada yang tahu? Ada apa sih kok suruh pulang? Ada apa? Dipanggil babe suruh beli tembakau. Lu kan bisa gantiin gue. Enak aja. Gantiin gue. Oh, yang disuruh kamu kok. Ada cewek baru toh? Nggak tahu ah. Nggak tahu eh. Mau kenal ah. Mau ngapain lu? Ya mau kenal toh. Udah sana pulang lu ah. Kok yang pulang aku? Ya kamu yang pulang. Wong yang disuruh babe kamu kok. Mau beli gula ah. Dik, Dik. Ada apa, Mas? Namanya siapa? Nuri, Mas. Yusri. Nuri. Oh, Nuri. Kayak burung aja. Hey, biar dia kayak burung, burung Nuri bagus daripada lu kayak burung blekok. Yo ben toh? Ban ben, kagak orkes kalian. Eh, gue tanya, lu datang ke sini mau belanja apa mau ngobrol sih? Mau belanja. Mau belanja dari tadi gue liatin ngobrol melulu. Kalau mau ngobrol di sini gue nggak punya waktu. Gue lagi repot, tahu? Lu lagi nih, ngapain lu nggak pulang-pulang? Hah? Beli sendal, Pak. Sendal. Beli sendal aja lama. Biarin, suka-suka gue.